ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับผมทัปนันท์รัตนเนตรนะครับ Head of Investment Specialist KBank Private Bank ผมจะเป็นคนที่ดูแลฝั่ง Private Asset ทั้งหมดของธนาคารกสิกรนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนผู้บริหารขึ้นมาต้อนรับลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ agenda ของเราจะพูดถึงกองทุน K-GPE19A-UI ซึ่งกองนี้เป็นกองผมถือว่าเป็นแฟลกชิพของเราเลยนะครับใน6 ปีก่อนเนี่ยเราตั้งกองนี้ขึ้นมาเพื่อพาลูกค้าเนี่ยไปลงใน private asset private equity ที่ในอดีตถึงปัจจุบันจริงๆถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีผลตอบแทนที่ดีนะครับเป็นสินทรัพย์ที่ผลตอบแทนดีผันผวนอาจจะน้อยกว่าตลาด public นะครับแล้วก็เข้าถึงได้ยากโดยเฉพาะในช่วงนั้นเนี่ยในตลาดในเมืองไทยยังไม่ได้มีเยอะเราตั้งกองนี้กับ K-Asset นะครับทำเป็น mutual fund ทำให้ไซส์ในการลงทุนเนี่ยมันค่อนข้างต่ำเราก็ภูมิใจมากๆนะครับในวันนั้นที่เราตั้งกองนี้ขึ้นมาถึงวันนี้ครบอายุประมาณ6 ปีกว่าๆนะครับแล้วก็ถึงปีหน้ากลางปีเนี่ยจะครบประมาณ7 ปีนะครับซึ่งในเทอม initial term ของเราเนี่ยก็คือ5+2จะเป็นปีสุดท้ายละวันนี้เราก็ต้องหาวิธีนะครับว่าโอเคเราจะดำเนินงานยังไงนะครับเพื่อเอาเงินมาคืนลูกค้าเนี่ยให้ได้ผลตอบแทนสูงที่สุดในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยกองทุนนี้มันมีการจ่าย auto redemption เข้ามาเรื่อยๆนะครับเป็นการคืนเงินคืนหน่วยประมาณ20%ของพอร์ตซึ่งถ้านับถึงปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ายังน้อยกว่าที่เราคาดหวังแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันมีอัพไซด์ที่ถ้าจริงๆอาจจะเหมือนเฉลยข้อสอบไปเลยก็คือวันนี้เราอยากจะมาคุยว่าถ้าเราสามารถต่ออายุไปได้เนี่ยกองทุนนี้อาจจะมีการเพอร์ฟอร์มที่ดีขึ้นแล้วก็มีเงินมาคืนมากขึ้นนะครับกว่าที่เราต้องปิดกองในวันนี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น agenda หลักๆที่เราเชิญทั้ง Lombard Odier นะครับแล้วก็ทาง K-Asset เนี่ยมาคุยกันในฝั่ง Lombard Odier นะครับเรามีคุณรอยซันโลนะครับเป็นmanaging director ของฝั่ง private asset ที่สิงคโปร์ของ Lombard Odier นะครับแล้วก็มีคุณนิวส์ไฮเซนนะครับเป็น portfolio manager นะครับ senior investment manager อยู่ที่ซูริกในสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่เป็นคนดู portfolio อันนี้โดยตรงวันนี้จะมาเล่าภาพแมคโครแล้วก็เล่าภาพ portfolio ให้เห็นภาพว่าโซลูชันของเรานับจากวันนี้จะเป็นยังไงซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญทางคุณรอยซันเป็นคนเริ่มเลยได้นะครับ Thank you. Good afternoon, everyone, and thank you for making the time to join us. So my name is Royston Low. I joined Lombard Odier earlier this year, but prior to joining Lombard Odier, I was with a French bank for 15 years as head of private markets for Asia. So I covered the entire private markets for Asia for that particular bank. So today we're gonna basically have a presentation in 2 parts. So I will talk mostly about the macro part, and then I'll leave my colleague, the portfolio manager, to talk about the portfolio itself, which is KSF1 and its underlying investments. So let me leave Niels to introduce himself. Hello, everyone. Thanks for taking time with us today. So my name is Niels Heiser. I work in the investment team of the private assets department within Lombard Odier Investment Managers, and I manage global private equity and venture capital portfolios, including KSF1. I joined Lombard Odier 2 years ago, and I'm based in Switzerland. The 10 years prior to that, I lived in London and worked for the family office investment team of the IKEA family, the furniture retail destiny from Europe. And yeah, very excited to be here today, and thanks for taking the time. เดี๋ยวผมอาจจะมีหน้าเป็นภาษาไทยก่อนนะครับคือ agenda นะครับวันหลักๆวันนี้คือ1ที่ผมเรียนไปคือรอยซันเนี่ยจะมาพูดภาพรวมของตลาดภาพรวมเศรษฐกิจในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมารวมถึง forward looking ไปช่วง 2-3 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็ทาง News เนี่ยจะมาพูดเรื่องรายละเอียดพอร์ตการลงทุนนะครับแล้วก็หลังจากนี้เราจะมีคำแนะนำของทั้งLombard Odier แล้วก็ KBank Private Bank นะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ย K-Asset จะขึ้นมาพูดเรื่องการขออายุมติต่ออายุกองทุนครับ So let me quickly jump in. This is the executive summary of today's presentation. 5 points. The first one is that we believe that KSF1, since 2019, has built a high-quality portfolio. We have partnered with some of the very, very good brand names in terms of private equity managers, but this portfolio has encountered some headwinds, notably COVID, then the Ukraine-Russia war, and the one that has impacted the portfolio the most is actually the rapid rise of US interest rates. So if you remember, in 2020, interest rates were 0. In 2022, when it jumped up very, very sharply, it went up to about 5.5%.
So that has impacted the portfolio very, very much. The impact is manifested in terms of exits. So under traditional circumstances, an investment made in 2019, 4 years later, 5 years later, should be sold and exited. But what has happened is that with that rise in interest rates, exits have become very, very difficult, and I will show you that in the subsequent slides. We understand that KSF1 or GPE19 has a life of June 2026. So with that, we knew that we would not be able to liquidate naturally KSF1. So we went and explored a secondary sale. And what we discovered was that potential buyers, they were buyers, but potential buyers were asking for a very high discount to what the portfolio value was, and that is value destruction. In conjunction with that, we re-evaluated the underlying 40 investments that were in KSF1, and we found a very healthy portfolio. And we believe there is two things. There is value creation from here onwards, and two, there is liquidity coming into the market that will help provide upcoming distributions. So as a result of those two factors, the huge discounts, the upside potential, we recommend that you allow us to extend the term of KSF1 for a further 3 years. But it doesn't mean that everything is going to happen at the end of the 3 years. There is a liquidity waterfall, so exits are starting to happen, and you will see that in the subsequent slides. So these exits will allow distributions to come back to you progressively, even from this quarter onwards. So I'll talk a little bit about the market. So let me just quickly refresh what KSF1 was. It was a vintage 2019 portfolio, raised $92 million US. And as of 31st March, we have created value for every dollar invested is now at $1.38. But what I would like to point here is this chart here. So you'll see that in 2019, we started at 1x. It progressed very nicely, 1.2x after 1 year, 1.6x after 2 years. And then 2022 happened, and you'll see a decline, 1.6, 1.47, 1.4, and now 1.38. We believe that the worst is over and the market is turning. And please allow me to explain why we believe that. So I mentioned KSF1 has 40 investments. So these are the 40 investments that were made. Even though KSF1 was invested in 2019, in order to deploy that capital very quickly, because you had a 5-year term, we had invested in a Lombard Odier fund called Lombard Odier Co-Investment Fund, or LOSIF, that allowed us to invest even earlier than 2019. So this is the industry as a whole, and the portfolio in KSF1 is mostly in this venture early growth stage, and which is this line that you see, the dark line. So you'll see things were progressing well, even after COVID, to a certain extent, even after the Ukraine-Russia war. And then when 2022 came about, you'll see the interest rates went up, and then things started to decline. So this is the similar chart that I showed you earlier, that 1.6 starting to come down to 1.38. And like I said, we believe the worst is over and things are starting to turn around. We wanted to kind of show you how KSF1 is performing versus its peers. So we tried to benchmark ourselves. There is a firm called Cambridge Associates. They are third-party content. They cover a lot of private equity funds. They collect the data, and then they have benchmarks. So if you look at the three measurables, so most private equity funds are measured by IRR, by TVPI, and DPI. I'll explain each one. The first one is IRR, is the internal rate of return. So you'll see here, the median of the industry as 11%. KSF1 is performing at about 9.5%. We acknowledge we are slightly underperforming the median. Similarly, for total value over paid in. Total value over paid in is, if I put in $1, what is that value of that dollar today? And again, you'll see that the median is 1.46, KSF1 is 1.39, so slightly, again, below the median.
But when you look at the third matrix, which is distributed over paid in, that means if you put in $1, how much of that dollar has come back to you, or how much of that dollar has been divested and therefore returned to you, KSF1 has done better. It's now at 0.46 versus the median at 0.13. What this shows is that the industry as a whole has been struggling. We're comparing like for like. That means all these funds in the Cambridge Associates benchmark is all vintage 2019. So like for like, these peers have had trouble to exit their investments, and that's why their DPI is significantly lower, whereas KSF1, despite the difficulties, have managed to exit and have managed to make distributions back to you. เดี๋ยวหน้านี้ผมขออธิบายเพิ่มเป็นไทยนิดนะครับ IRR ทุกคนน่าจะคุ้นอยู่แล้วนะครับก็คือ return ของกองนับตั้งแต่วันที่ใส่เงินเข้าไปแล้วก็วันที่เงินออกมาหรือเงินนับเงินวันนั้นนะครับซึ่งอันเนี้ยเขานับเฉพาะส่วนที่ลง private equity นะครับในพอร์ตของเราเนี่ยหน้าแรกๆเราจะเห็น 6.4% IRR อันนั้นคือรวม money market รวมค่าฟรีต่างๆแต่อันเนี้ยคือในเชิงของการลงทุนล้วนๆนะครับ TVPI ก็คือเงินใส่เข้าไปเท่าไหร่นะครับปัจจุบันรวมที่เงินที่กลับมาแล้วเนี่ยเป็นกี่เท่าของเงินที่เราใส่เข้าไปนะครับอันนี้คือเขาทำได้ 1.39 เท่าแล้วก็ DPI คือเงินที่คืนมาก็คือประมาณ 0.46 เท่านะครับก็คือ 46% ของส่วนที่เขาลงเป็น private equity นะครับก่อนค่าฟรีต่างๆซึ่ง1เนี่ย2อันเนี้ย below market อันเนี้ยผมว่าก็เป็น point ที่สำคัญเราก็ยอมรับนะครับผมว่าฟันก็ underperform median ซึ่งจริงๆ median เราเป็นสิ่งที่เราอยากชนะแต่ข้อ2เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณรอยสันไม่ได้พูดถึงคือ IRR ของ Vintage เนี้ยที่ 11% กว่าๆเนี่ยจริงๆถือว่าเป็น IRR ที่ไม่ดี Private Equity โดยปกติเนี่ยจะทำ Return ได้ 16% นะครับ 16% ขึ้นไปซึ่งมันก็จะส่งผลไปให้ TVPI เนี่ยไม่ดีไปด้วยนะครับและเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งคือ DPI เนี่ยในตลาดเนี่ยทำได้แค่ประมาณ 0.13 นะครับ 13% ทำให้จริงๆพอร์ตเราจริงๆวันเนี้ยถ้าในตลาดทำได้ดีนะครับประมาณ 0.5 0.6 เนี่ยเราอาจจะทำได้มากกว่าเพราะว่า strategy ของเราเนี่ยคือทำสั้นลงใช่ไหมครับ5 ปีบวก 2 ปีลงใน secondary มากกว่านะครับลงในบริษัทที่เราคิดว่ามันจะคืนเงินได้เราควรจะชนะเขาอยู่แล้วแหละแต่มันก็ควรจะชนะได้ดีกว่านี้ถ้าตลาดทั้งตลาดดีคือหน้านี้จะพอยเอาว่าในตลาดปัจจุบันนะครับถ้า Vintage 2019เนี่ยก็ผลตอบแทนโดยรวมเนี่ยมันไม่ค่อยดีด้วยซึ่งเดี๋ยวคุณรอยสันน่าจะเล่าต่อว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับ Thank you. So, how has that impacted the private equity world as a whole? So you'll see that since 2015, things were looking very, very good for the entire industry in terms of amount raised and invested. It kind of peaked in 2021 and 2022, but you'll see that since 2022, the fundraising for these private equity funds actually dropped very, very substantially. This drop happened post 2022, and it kind of mirrors this drop here, mirrors the increase in the interest rates, particularly the US interest rates. So that's why I said that there was a huge impact on private equity as a whole, and it also impacted the portfolio of KSF1. And I'll show that in the next few slides as well. But just wanted to show you that fundraising dropped off after 2022 in conjunction with the rise of interest rates that also happened in 2022. This chart is a little bit complex, so allow me a few minutes to kind of explain it. So it's called the capital demand supply ratio chart. That means to say that if I was a startup company or a company that's trying to raise money, if I needed $1 million, how much can the investors provide of that $1 million? So for the longest time, since 2010 to 2021, you'll see the ratio is hovering around the 1 time. That means for every 1 million of demand, there was 1 million of capital in terms of supply. So whoever that was raising money generally managed to raise the money. What has happened in 2023, 2024, you will see this ratio change very, very dramatically. At its peak, it's 4-1. That means for every $4 of demand coming from companies, there was only $1 coming from investors to meet that demand. So as it is,
investors became a lot more selective, right? Because they could pick and choose. They have so many choices to pick from. And you'll see also that this good years were very low interest rate environment. This coincided with the high interest rate environment. And since then, in late 2024 and 2025, you will see things are correcting again. And this is again related to a declining interest rate environment. So I wanted to show you why interest rates are important, because you can see this impact very, very clearly here. Just dipping a little bit deeper, you'll see that interest rates play a very important role. High interest rates impact high cost of capital. They create lower valuations. They reduce the investor appetite. And as a result of that, even if a company managed to go public, their post-IPO share price tend to be negative. That leads to poor IPO performance as a whole. Investors kind of lose interest. And then there are fewer IPOs in the market. So this is a very negative cycle. And I want you to remember this slide because I think this cycle is turning, and I will show you why as well. So if you look, we mentioned that a lot of times when you talk about private equity, and especially if you talk about technology-related type of investments, the main exit opportunity is actually the IPO, right? And here we wanted to show you that in 2021, you'll see a huge jump in terms of IPO. One of the reasons is this is after COVID. So a lot of things didn't happen in 2020 during COVID. And then there was a spike in 2021. But you'll see in 2022, as interest rates went up, a huge drop in terms of IPOs that happened. And it has been relatively flat. But if you look at Q1 versus 2024 versus Q1 2025, you will already see that as of March, the number in 2025 is almost double of 2024 in Q1. And in further subsequent charts, you'll see it's actually on an upward trend. So what is happening here is that investors initially in a zero interest rate environment was basically saying, look, there is nowhere where I can park or invest my money because everything is at zero, right? Therefore, if I were to invest in private equity, invest in venture capital investments, there is a chance that I can get an outsized return. In 2022, that's changed because now investors can say, okay, I can park my money in the fixed income world. I can park my money in the equity world that was ramping up post-2022. So that took the wind out of the sales of the IPO market and also took out the wind of investors' interest to invest in that particular sector. So it was initially invest at all costs or grow at all costs. And then when 2022 came around, it was basically grow in a sustainable manner. I still need you to grow, but I need you to show me that you are going to reach or are at profitable levels. Therefore, you don't need to come to the market and raise new financing rounds. This chart is also a little bit complex. This is coming from institutional investor. If you were a pension fund or your insurance company, or you are a sovereign wealth fund, you will make commitments every year to the private equity world or the private equity funds. And therefore, you will have two different distinct cash flows, right? As these private equity funds make capital calls, you are paying out to meet those capital calls. And you're also receiving distributions from these funds that you have committed earlier as inflows. So this chart basically shows you the net cash flow. So anything below is negative. That means you have more capital calls than distributions. And you'll see in 2010 to 2021, it's positive cash flows, meaning to say you're receiving more distributions than you're paying capital calls, right? What has happened is that in 2022, a lot of these institutional investors, their cash flow profile turned negative. You can see here. But this trend is kind of reversing itself. And the reason for that is that the exit environment was not there. So a lot of these fund investments couldn't get out, couldn't sell
their underlying investments. So the distributions that came back slowed down tremendously. But at the same time, they were making capital calls. So there was still outgoing, but very little coming back, and that led to the negative cash flows. But you'll see that in the financial world, everything comes in cycles. So if you remember, a similar cycle was in 2008 during the global financial crisis. Again, when the financial world was in turmoil, there were no exits, and you had a similar occurrence where it became negative cash flows, and then subsequently it turned positive. So we believe a similar trend is forming here, and we believe that in 2025 it would be close to break even, and that means that things are turning for the better, and hopefully this chart will manage to convince you. ครับผมขออนุญาตเสริมในหน้านี้นะครับเผื่อลูกค้าบางท่านไม่คุ้นกับproduct ที่เป็น traditional private equity นะครับฟันในอดีตนะครับที่เป็น private equity กองทุน private equity เนี่ยจะอายุประมาณ10ปีหรือ10+2นะครับซึ่งช่วงแรกๆของการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เขาเรียกเงินที่เขาบอกว่าเป็น capital call อาจจะ4ปีหรือ5ปีพอเขาเจอดีลที่น่าสนใจเนี่ยเขาก็จะเรียกเงินจากนักลงทุนเนี่ยเอาไปลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอช่วงหลัง5ปีหลังเนี่ยมันจะเป็นช่วงของการกลับมาของเงินซึ่งถ้าเราลงทุนใน private equity มายาวนานนะครับอย่างสมมุติเราเป็น endowment fund ในสหรัฐนะครับเป็นพวก pension fund เป็นกบข.นะครับเราก็จะมีการวางแผนการใช้เงินให้มันแมทช์กันซึ่งเราก็จะมีการ commit เงินไว้สมมติเรา commit ไว้1 ล้านนะครับเราก็จะรู้เหมือนกันว่าเราจะมีรายได้เข้ามาหรือเราจะมีเงินกลับมาจากการลงทุนในอดีตเท่าไหร่ซึ่งในภาวะปกติครับเรามองว่ามันควรจะเป็นบวกสาเหตุเพราะว่าปกติถ้าเราลงไป1 ล้านมันควรจะกลับมา1.5 ล้านหรือ2 ล้านด้วยซ้ำมันไม่ควรจะกลับมาแค่1 ล้านเดียวคือเท่าทุนนะครับดังนั้นเนี่ยในภาวะปกติเนี่ยมันควรจะมีเงินเป็นบวกมาตลอดนะครับแต่ช่วง crisis นะครับซึ่งมันจะคล้ายๆกับช่วงปัจจุบันคือตลาดการ exit เนี่ยมันไม่ดีนะครับบางทีเนี่ยถามว่า exit ได้ไหมอาจจะได้แต่อาจจะได้ราคาที่ทำให้ลูกค้าขาดทุนหรือกำไรน้อยลง private equity หลายๆเจ้าเนี่ยเขาก็จะรอที่จะ exit ปี 2008 2009 เนี่ยอาจจะไป exit 2010 2011 แทนซึ่ง vintage เหล่านั้นนะครับที่ผมเคยไปดูของ fund manager อื่นๆเนี่ย IRR จะไม่สูงแต่ multiple ก็คือสมมุติ IRR ได้7ได้6แต่ multiple เนี่ยอาจจะยังได้ 1.6 1.7 อยู่คือลงเงิน1 บาทเนี่ยยังได้ 1.6 เท่าอยู่สาเหตุก็คือสมมุติมันไม่มี crisis เลยนะครับณปีที่8เนี่ยเขาอาจจะ exit ได้ละที่ 1.5 เท่า 1.6 เท่าแต่มันเกิด crisis ขึ้นถ้า exit ตอนนั้นอาจจะเหลือ 1.2 1.3 เขารอไป exit 2010 จาก 1.6 ที่เคยจะได้เนี่ยอาจจะกลายเป็น 1.7 นะครับเพิ่มมานิดหน่อยแต่ IRR เนี่ยพอเรานับเวลาเพราะ IRR มันต้องอิงกับเวลาด้วยเนี่ยมันลงทุนนานขึ้น return ที่ได้เพิ่มมันไม่ได้เพิ่มมากนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าลูกค้าพอใจกับ multiple หรือเงินที่คืนมาเนี่ยมันก็ยังเป็นโซลูชันที่ดีซึ่งหลายๆ private equity firm เนี่ยก็ทำแบบนั้นซึ่งคุณรอยสตันเนี่ยก็กล่าวว่าช่วงปี22 23 24เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงไม่ปกติเหมือนกันที่ cash flow ที่กลับมาเนี่ยมันน้อยกว่าที่เขา commit ไว้นะครับซึ่งเราเห็นเทรนด์ที่มันจะดีขึ้นในหน้าต่อไปเกี่ยวกับเรื่องตลาด IPO ที่กำลังจะดีขึ้นตลาด M&A ที่กำลังจะดีขึ้นนะครับจากดอกเบี้ยที่ลดลงครับ So I don't want to leave you thinking that it's very, very negative. At the start of the presentation, I said things are turning around. And let me show you why, right? So similar charts, these are the IPOs that happened. This is the most active quarter in 2025 since 2021. And you'll see that even though things dropped off in 2021, since 2024, things are starting to recover. And what we like about this recovery is shown on the chart on the right. You'll see this recovery is very, very broad-based. I'm sure when you open your newspapers every day, you hear things about OpenAI, artificial intelligence, and you expect that to kind of do very well in terms of the financial markets. But you'll see in 2025, the activity so far, 21% is actually technology, 20% is industrial, 16% is healthcare, 15% is financials. So all these companies in all these different sectors still manage to IPO. You're not restricted only to the technology sector. So the recovery that we are seeing here is kind of very broad-based, which is very, very positive, right?
If it was just limited to the technology sector, I would be a little bit uncomfortable. But because it's such a broad-based recovery, we kind of feel good that the environment is turning. เดี๋ยวผมขอเสริมอีกนิดนะครับก็ Data เมื่อกี้เป็น US นะครับแต่จริงๆที่เราไปเซอร์เวย์มาจริงๆในเอเชียนะครับทั้งอินเดียทั้งจีนเนี่ยตลาด IPO ก็กลับมาดีขึ้นมากกว่าสมัยก่อนอันเนี้ยเป็น positive sign ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่คุณรอยสันบอกมันไม่ได้มาแค่ AI อย่างเดียวมันมาใน broad base คือทุกอุตสาหกรรมนะครับก็มีการเกิด IPO ขึ้นยิ่งในไทยเนี่ยก็มี IPO ดีๆหลายตัวแล้วก็หลังจาก IPO เนี่ยก็ราคาเพิ่มขึ้นคิดว่าเป็นไซน์ที่ดีนะครับตัวเลขของ investment banker ในการทำรายได้เนี่ยในช่วงไตรมาสที่3ของปีเนี่ยก็สูงขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าตลาด IPO เริ่มกลับมาแล้วก็น่าจะ continue ต่อไปครับ So let's deep dive a little bit into the IPO market in 2025. So what you'll see on the chart on the left is that one, I showed you that IPO is recovering, but look at all the IPO performance as a whole as of September. All the IPOs that performed, the median return was 41%. The larger IPOs was performing even better at 77%. And if you look at the public markets, the S&P 500 was 13%, the NASDAQ was 17%. So that negative cycle that I showed you earlier because of interest rates seemed to be turning, and we show that in the chart on the right. You'll see that I have picked some names here that IPO'd from March to September. These were IPOs on the larger side because they were raising 1.5 billion, 1.1 billion, 1.2 billion. And you'll see in the middle column, they were represented across many, many different sectors. But what I wanted to really point out is that there's a reason why these names are in green and in red. When the names are in green, it just means that the stock is still positive or above the IPO price. And if it's in red, it means that the share price is now below the IPO price. So we wanted to kind of show you here is that there are more greens than red. It just means that investor sentiment in the public IPO market is coming back. And this is a positive development because if people or investors believe that if they buy at the IPO price and the IPO share price will increase after that, then it becomes a very positive cycle. More investors will come into the market. And this is what we are seeing today. So we talked a lot about IPOs, but IPOs is not the only way where private equity funds can return capital. So here I'm going to zoom out a little bit and talk a little bit about exits as a whole. So exits can mean your IPO, which is your public listing. It also can mean your merger and acquisitions, which is your lighter gray part here. And it also means sometimes being acquired by another private equity fund, which is typically a buyout. So you will see a very similar trend, peaking in 2021, dropped off a cliff in 2022, and there is now a slow recovery from 2024 onwards. But the recovery you'll see is broad-based. Your acquisitions are increasing, your IPOs are increasing, and even your buyout activity is actually increasing. So all these tend to give us a message to say that the worst appears to be over and things are on a recovery phase. And that's kind of the reason why we don't believe that selling the portfolio of KSF1 now is actually the right decision because things are really at the bottom and they're really starting to turn around. ครับก่อนหน้านี้จริงๆมันเป็นการอธิบายได้2เรื่องนะครับเรื่องนึงคือเรื่อง valuation ทำไมหลายๆบริษัทเนี่ยจาก 1.6 เท่าเนี่ยมันมีการปรับตัวลงก็ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับการ raise fund รอบใหม่เนี่ยยากขึ้นก็อาจจะต้อง raise fund ในมูลค่าที่ลดลงแต่หน้านี้จะโฟกัสไปที่การ exit ละซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญของวันนี้ก็คือกองเราเนี่ยใกล้จะปิดถ้าบริษัทเนี่ยสามารถ exit ได้นะครับโดยเรียกว่าถ้าใช้คำคือ natural exit ผ่าน acquisition ขายให้บริษัทอื่นนะครับ Microsoft มาซื้อบริษัทใหญ่ๆมาซื้อนะครับเป็น strategic buyer หรือไป list ใน IPO ได้หรือว่า buy out เนี่ยก็คือขายให้กับสปอนเซอร์คนอื่นขายให้ private equity อันอื่นได้เนี่ยแบบ naturally เนี่ยราคาที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะได้ราคานั้นหรือมากกว่าซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ปัจจุบันเนี่ยเรามี
ประเด็นอยู่เพราะเราต้องขายพอร์ตพร้อมกันออกไปนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคือผมจะ point out ว่า Q2 เนี่ยถ้าทุกคนจำได้ก็คือช่วงที่เรากังวลเรื่อง tariff มากๆนะครับทรัมป์ประกาศ Liberation Day ตอนเดือน4เดือน5เดือน6เนี่ยทุกคนยังไม่แน่ใจจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งผมคาดนะครับว่าเดือน Q3 เนี่ย activity เนี่ยน่าจะกลับมามากกว่านี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนยังกังวลอยู่ยังไม่ได้ทำ transaction เยอะแต่ตลาดเนี้ยผมว่ามันมี pent up demand อยู่มันมีเงินรออยู่ในตลาดค่อนข้างเยอะบริษัท private equity firm คือสีดำครับเขามีเงินที่จะซื้อบริษัทอยู่แต่เขายังไม่ได้ทำเพราะว่าช่วงนั้นเขายังรอเรื่อง tariff ให้มันซาก่อนซึ่งผมคิดว่าหลังจากเนี้ยตลาดการ exit เนี่ยน่าจะบูมมากขึ้นครับ So let me end here. And hand it over to Niels to talk about the actual investments in KSF1. ครับจากภาพเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับเราเห็นภาพแมคโครไปแล้วเดี๋ยวคุณนิวส์เนี่ยที่เขาดูเป็นรายบริษัทดูพอร์ตของเราเนี่ยจะมาเล่าว่าเรื่องที่คุณรอยสันเล่าเมื่อกี้มันจะลิงก์กับพอร์ตของเรายังไงนะครับ Thanks, Stu. So hello again. Let me start by saying that, as you see, KSF1 has actually provided solid performance, but it's also very clear that it was below expectations. And this can be related to macro factors and an industry-wide slowdown. But as joint organizations, we are taking responsibility, and we took a very active role in the last few months when it became clear that this portfolio will not be realized in a natural way. So I want to quickly show you what we did in recent months to act in the best interest of you as our underlying clients and try to maximize outcome here. So earlier this year, over the summer, we started what we call a structured secondary process. So we worked together with Raymond James, a US investment bank, which is leading in the secondary market. And we asked them to, on our joint behalf, reach out to more than 50 institutional investors who invest in secondary transactions to take a look at our portfolio and see if there's interested buyers out there. The good news is there is interested buyers. So we received 5 non-binding offers from leading secondary investors, including one example, Lexington Partners, which is one of the largest secondary investors in the world with more than 55 billion in asset under management. Unfortunately, though, these offers came in at relatively aggressive discount. So it was anywhere between 35 and 40% discount on today's portfolio's value, which would be very value destructing. I want to highlight here that that discount level does not reflect the fair value of the portfolio. It's like if you want to go out and sell a car, which is probably worth $10,000. It might be worth $12,000 at some point because it has some old-timer dynamics. But people in the market are only prepared to pay you $8,000. So then you need to take a position and say, is the price for a car that's worth $10,000 something that I want to transact at? So we paused the process. What we started in parallel and then accelerated is that me and the team, together with the Casicon team, we did a full reassessment of the portfolio. What does that mean? So we reached out to all underlying managers called general partners, and we went transaction by transaction, company by company, and looked what is the current situation of this company, how is it doing, and what is the outlook for this company, and when can we expect a realization event of these companies. What do we find? We found very good portfolio health, meaning that right now, to Royston's point, it feels like that the portfolio has hit a bottom, and there's very high quality assets in this portfolio, where we also found very good visibility on additional value creation potential, meaning that the portfolio is in good shape, and there's also nice growth in the portfolio where we see additional value coming out for you as our investors. And thirdly, we have very good visibility on distributions now. So the underlying managers are already actively in the market trying to sell some of these companies in an environment that is turning more positive. To put that in a number, we see more than 30% of future upside to where we currently hold your portfolio. Important to highlight that if the current portfolio is valued at 1.4 times in US dollar terms, and people are prepared to pay a 35 to 40% discount, this needs to be compared to the 30% plus upside. So once going through both of these initiatives, we saw a 60 to 70% spread between the market price people are currently prepared to pay,
and the future upside of the portfolio. Seeing that, it became clear to us that this risk-adjusted portfolio should not be sold at the high discount because there's too much value destruction and we also forego too much future value. So our recommendation became quite clear. We would like to extend the term of the portfolio by another 3 years. We think that there's a potential in US dollar terms to achieve more than 1.7 times your money in the next 3 years. And it's very important to highlight, and my colleague spoke to that before, it doesn't mean that we extend by 3 years and all the money will come back at the end of year 3. There will be constant distributions over the next few quarters and years. And we hope that in the next 24 months, so 2 years from now, you should have all the capital that you initially invested back in your bank account. And from there, you're fully de-risked and you can only have upside from that investment and reallocate the initial investment to other portfolios. ครับก็อันนี้นะครับขั้นแรกคือเขาพูดในเทอมของ Master Fund ที่เป็น US Dollar นะครับก่อนค่าฟรีของ K Asset แล้วก็พวก hedging cost แล้วก็ค่าเงินต่างๆนะครับตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยอาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่ magnitude ของมันเนี่ยผมว่าน่าจะเหมือนกันนะครับคือถ้าเราตีว่าเรามีพอร์ตอยู่100 ล้านในปัจจุบันนะครับเราปัจจุบันเนี่ยเราอยากขายพอร์ตเพราะว่าเราต้องเอาเงินมาคืนนักลงทุนเราก็ไปหาคนที่มีความสามารถจะทำได้ก็คือ Raymond James เป็น listed firm ในสหรัฐนะครับเป็น investment bank เขาก็ไปทำ process เปิดเขาเรียกว่าเป็น data room ให้คนเนี่ยเข้ามาดูพอร์ตว่ามีคุณถืออะไรอยู่นะครับแล้ว potential เป็นยังไงคนซื้อดีลที่ดีที่สุดตอนนี้คือลบ 35% ก็คือ100นึงเนี่ยอาจจะเหลือ65แต่จริงๆความจริงอาจจะดีกว่านั้นเพราะว่า100นึงมันมีเงินสดผสมกับholding ที่เป็นบริษัทนะครับแต่ผมให้เห็นภาพง่ายๆขณะเดียวกันเนี่ย Lombard Odier เนี่ยก็ไปทำ analysis ของตัวเองอีกกับ portfolio ที่เขาจะขายเนี่ยว่ามันมี potential upside เท่าไหร่ถ้าเราถือต่อไปแล้วให้มันค่อยๆทยอยขายออกไปในตลาดนะครับซึ่งเขามองว่ามันมี upside 34% ด้วยความที่มันมี gap ระหว่างขายวันนี้นะครับกับถือแล้วรอให้มันค่อยๆเอาเงินมาคืนเนี่ยค่อนข้างมากเนี่ยทาง Lombard Odier วันนี้จริงๆก็คือมี recommendation ว่าจะอยากให้ถือต่อแล้วก็รอให้มัน natural exit ออกไปนะครับโดยมี caveat ว่าเงินต้นเนี่ยอาจจะได้คืนมาในช่วงเร็วๆนี้ด้วยแต่อันนี้เป็นฝั่ง US ของไทยเนี่ยอาจจะช้ากว่านั้นนิดหน่อยก็คือ2ปีกว่าๆเนี่ยเราคิดว่าเงินต้นเนี่ยน่าจะมีโอกาสกลับมานะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นส่วนของกำไรแล้วครับ Thanks, Stu. So the next few charts, we're showing a few illustrative examples to visualize what I just told you. So we are basically reaching out to investors now to take a decision between two options. The first option is for the investors to tell us that you don't want to extend, and we will go out to the market and sell this portfolio. And this is the outcome you can see here. So the first quarter 2025 net asset value, so the value of your portfolio, which sits at the 1.4x and a 6% annual yield. If we go to market and sell it at the discounts that we received in the process that we ran with Raymond James, we believe the best case scenario is that we would get a 35% discount on that value. So that means in absolute numbers that all the value that we jointly created in the last 7 years, to quantify it, $31 million, would be destroyed and basically handed over to the secondary buyers. We would only be paid $67 million. If we add back the distributions that we already sent back to investors, we would come out at around $96 million on the master fund level. That compares to the initial $92 million that were invested. So you can basically see that the ultimate outcome on the US dollar level would be flat. So all the value that was created here up to the 1.4x would be sacrificed and then come down to a flat performance in US dollars. We have that chart in Thai baht as well, which speaks to the Thai baht feeder, and you will lead you through it. ครับเดี๋ยวผมจะเล่าในภาพเงินไทยจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอเล่าก่อนเมื่อกี้มีเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่าทุกท่านคือ secondary buyer เนี่ย secondary คือตลาดรองนะครับที่มาซื้อ private equity เนี่ยหลักๆเนี่ยคือเขาก็เป็นฟันเหมือนเราเนี่ยแหละนะครับจริง Lombard Odier เนี่ยก็มีธุรกิจนี้เขาจะมีค่า management fee มีค่า performance fee นะครับที่ถ้าเขาทำผลตอบแทนได้เกินเลขหนึ่งเช่น 8% เนี่ยเขาจะได้เงินส่วนนั้นนะครับซึ่งพอเขาจะไปซื้อพอร์ตของใครเข้ามาเนี่ยเพื่อถือแล้วก็ค่อยๆทยอย exit ไปเนี่ยเขาก็ต้องการ IRR 20-25% ขึ้นไปเพื่อให้ได้ทำผลตอบแทนให้ดีกับลูกค้าของเขานะครับแล้วก็ได้เก็บ performance fee ส่วนนั้นนั่นคือสาเหตุหลักทำไม1เขาถึงต้องซื้อที่ discount
นะครับสองเนี่ยบริษัทพวกเนี้ยไม่ชอบซื้อพอร์ตที่อายุมันใกล้จะครบเพราะว่าถ้าใกล้ครบเนี่ย IRR 20สมมติ21ปีก็คือแค่ 20% 22ปีก็คือประมาณ 44% นะครับเขาชอบพอร์ตที่มันอายุยาวๆโดยที่ IRR ยัง20-25อยู่เพราะว่าสมมติเขาซื้อเข้าไป100บาทเนี่ยเขาอาจจะได้เอาคัมมา200บาทแทนที่จะได้แค่ 1.44 ดังนั้นเนี่ยพอร์ตเรามันโดนกระทบ2เรื่อง1เรื่องเขาอยากได้ IRR 2เนี่ยเขาอยากได้ multiple ก็คือเงินจาก1บาทให้มันเป็น2บาทหรือใกล้2บาททำให้ discount ที่เขาขอเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยเห็นอยู่ที่ประมาณ 35% ถ้าพอร์ตเราเริ่มที่ 3,200 ล้านตีว่าอันนี้คือเลขของวันที่10นะครับ10ตุลาวันนี้มันขึ้นมานิดหน่อยถ้าทุกคนเช็คนะครับ 12.74 เนี่ย discount 35เนี่ยมันประมาณ 1,100 ล้านบาทนะครับมันจะเหลือประมาณ 2,200 ซึ่ง 2,200 เนี่ยผมหารจำนวนหน่วยนะครับก็เป็นเลขกะขึ้นมานะครับคร่าวๆก็คือจะเหลือประมาณ 8.55 บาทต่อหน่วยอันนี้ทุกคนก็จะเห็นภาพนะครับซึ่งปัจจุบันมันมีการ distribute เงินออกไปแล้วนะครับ500กว่าล้าน560ล้านยังไม่รวมงวดวันที่24รอบสุดท้ายนะครับก็จะทำให้โดยทั้งหมดเนี่ยเราลงทุนไป 10.2 บาทใช่ไหมครับ front end fee 2% เนี่ยเราจะขาดทุนประมาณ 8% ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่อย่างที่ผมเรียนคือเราตั้งกองมานะครับเป็นแฟลกชิพของเราเมื่อ6ปีก่อนเราไม่อยากให้เอาคำของกองนี้มันจบที่เลขติดลบแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวคุณนิวส์เขาจะเล่าต่อว่าใน assessment ใน analysis ของเขาเนี่ยถ้าเราถือต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ Thank you. So just to reiterate, we see this as the best possible outcome in a scenario where clients decide not to extend the fund. So this is the other key shot of this presentation, which is basically the output after the assessment that me and the team ran over the last few months. I will go from the left to right. We are starting again at the roughly 98 million of net asset value from first quarter of 2025. And then the bar chart indicated with the number 1 is the future value increase, so the embedded value in the portfolio that we see if we hold this portfolio for another 3 years. And that's 35 million, which again can be connected to the 31 million in destroyed value if we were to sell the portfolio. So we would sacrifice a total of more than $65 million if we were to sell the portfolio. And then the bars indicated with the number 2 gives you visibility on the distribution, so capital coming back from underlying investors, over the next 4 periods. So until summer 26, summer 27, 28, 29, which are the 3 years of additional extension that we are proposing. This bar shows that by giving the portfolio another 3 years to mature, we will be able to, in a natural way, together with the underlying managers, realize almost all of the portfolio value in a natural way. There might be a chance for a very small net asset value that remains in the portfolio at the end of the additional fund life. But if we were to find a solution in the market for that and need to take another discount, you can see that the absolute effect is relatively marginal, with only 2 million versus applying a similar discount to almost close to 100 million. So that's why finding a solution for a smaller net asset value is quite doable in the market environment. And here's the important number to remember. We believe that based on our conservative assumptions for this underwriting, we believe that this portfolio can achieve more than 1.7 times your initial invested capital in US dollar terms, which would actually be a very good outcome in terms of the initial return ambitions that we have for this portfolio. The annual yield of 7% is certainly below expectations. We would like this to be at least in the double digits, but this is the indicator that it took us an additional few years to realize the portfolio. We translated that into Thai baht again. อันนี้จริงๆดูง่ายนะครับก็คือมันเป็นกราฟเดิมผมใช้ 32.5 ทุกอย่างก็จะมีมันจะมีแฟกเตอร์ต่างๆนะครับเข้ามาแต่อันเนี้ยก็คือเราใช้เลขค่าเงินบาทที่อยู่ในวันที่ทำสไลด์อยู่ประมาณ 32.5 บาทนะครับเรา translate เงินพอร์ตโฟลิโอปัจจุบันเป็น 3,200 ล้านคล้ายหน้าที่แล้วนะครับตัว value improvement ที่Lombardเขามองเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,100 ล้านอันเนี้ยอาจจะถือว่าจบตรงนี้นะครับแต่ 1,100 ล้านเนี่ยมันไม่ได้มาครั้งเดียวนะครับมันจะค่อยๆเพิ่มบางบริษัทที่เราขายเร็วเนี่ยระหว่างนี้มันจะมีบริษัทที่ต้องขายออกนะครับอันนี้ก็จะไม่ได้เพิ่มเยอะบริษัทที่อยู่ได้นานๆเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
พอเราได้มูลค่าของพอร์ตบวก value increment แล้วเนี่ยเราก็มาดูครับว่ามันจะมี target ในการคืนเงินเท่าไหร่ซึ่งLombardเนี่ยก็ไปทำ analysis มาร่วมกับ GP คือคนที่บริหารแต่ละบริษัทอีกทีหนึ่งที่เขาไปลงทุนร่วมนะครับมองว่ามันน่าจะมีเงินคืนมาทุกปีนะครับในช่วงต่อจากเนี้ยจนครบประมาณ 4,000 ล้านนะครับส่วนที่เหลือ300 ล้านเนี่ยจะเป็นส่วนที่อาจจะต้องขายใน secondary market แล้วก็อาจจะโดน discount เหมือนที่เราเห็นวันเนี้ยซึ่งอาจจะไม่ได้มีผลกระทบเยอะแหละเพราะมันเป็นส่วนน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยจากที่ก่อนหน้านี้เราคุยกันว่าจะลบ 8% เนี่ยโอกาสที่พอร์ตถ้ามันทำได้สำเร็จนะครับจะมีโอกาสผลตอบแทนเป็นบวกแล้วก็อาจจะเพิ่มกว่าวันนี้ก็คือมีสูงนะครับอันนี้ก็คือเป็นชาร์ตที่ทาง LO นะครับเตรียมมาครับ Thank you. So these were a lot of numbers and dry charts. We'll try to make this a little bit more relatable and tell you a little bit more about the underlying portfolio and the companies that you all invested in. First of all, I want to zoom in on the value increase. So what's the additional value that we see in the portfolio in the near future? So this is a complicated chart, but the takeaway is relatively simple. So we went through all the underlying transactions and we found that 10 positions listed here in the colored boxes actually represent 80% of the future additional value, upside value of the portfolio that we see. So that means when we looked at all the companies, these top 10 came out as being the main contributor to the future value of this portfolio. This is the same 10 companies, just with a little bit more details. You can see the initial investment that we put into the companies, where we currently hold the investment at, and what the expected exit value is that we project based on our assessment. The two key takeaways here is, first of all, out of these top 10 companies, there's one significant outlier, SpaceX. I'll talk about this in a second, but we are very happy to have SpaceX in the portfolio, not only because we project to make 20 times our money with this company, but also because it's very exciting to be part of such a generational company. And keeping that in mind, if you look at the other projected returns across the top 10 drivers, they're actually relatively moderate, between 1.5 times our money to 2.5 times our money. So I just want to take you away that we don't need to hope to have 5 companies here that all do 20x. The returns are very well distributed and within a reasonable range. And the second key takeaway is that all the returns are well distributed over the next 2 to 3 years. So this is probably one of the most exciting slides in our deck. So we all managed to invest in a company called SpaceX, which is the leading aerospace technology company founded by Elon Musk, who's also the CEO of Tesla, for example. Why are we excited about this business? I mean, first of all, it shoots rockets in the sky, which is pretty cool. But more importantly, this company is a very early mover and a leader in this aerospace market. Today, they have 60% market share, which means 60% of all rockets shot into orbit are SpaceX rockets. What makes us even more excited is that the rockets that Elon Musk and the team developed can carry the most weight, so the most equipment, into space, which means that this 60% market share in terms of numbers of launches actually goes up to 90% if you look at actual weight and equipment shot into orbit. So they're not a monopoly, but a clear leader and early mover here. What excites us as well is that it's not only about, shooting rockets in the sky and bring equipment into the space. They are well diversified across very large and very exciting future markets. So you will have heard Elon Musk talk about Mars colonization, which now is not that far away to actually explore. NASA just outsourced all the lunar missions to SpaceX, and Royston can tell you a little anecdote about this in a second. And they're also leading, as I said, in deep space logistics. So it's also quite diversified business at this stage. I want to highlight that they also started establishing their own proprietary satellite network called Starlink. So they shot their own satellites into the sky, which now enables global access to internet for currently 8 million subscribers. 8 million sounds like a lot, but it could be a global network with up to 10 billion people. So there's unlimited growth potential for this part of the business, which is highly profitable. And the big differentiator of SpaceX, why are they so successful, is because their rockets are reusable.
Well, in the past, people were shot into space and then the rocket was destroyed. It was very, very expensive to go on these missions and bring equipment into space. Elon Musk and team figured out to reuse these rockets, which brought down cost per kilo into space, which enables a whole new range of industries. So very, very exciting company. And to put this in numbers, this is not an idea anymore. This is happening, and the business is generating close to $20 billion in revenue last year. They grew at 50%, and they operate at 50% profit margins. So out of that 20 billion in revenues, roughly 10 billion is profit that they can reinvest in future growth and position themselves as a long-term leader. And this was reflected, which is a very important takeaway for you today, in the company valuation in recent years as well. So we invested back in 2017 at a $20 billion valuation. This company in early 2021 was valued at 74. Driven by this very impressive financial performance, the valuation of the company has gone up almost every 6 months, very significantly, with the $400 billion mark just recently in July 2025. So this means that our position right now, as of Q2 actually, is already valued at around 11, 12 times our money. And we believe that there's clear upside for this company to, in the next 2-3 years, if we extend this fund, to compound further and reach a 750 to 800 billion valuation, which would then mean that we will jointly make more than 20 times our money on this investment. So it's very exciting to be part of such a generational company, but also it will be a high success from a financial perspective. And I just want to reiterate that currently people are investing in this company at 350 to 400 billion valuation levels, which means they are underwriting this business to become a multi-trillion-dollar company over the next few years. So there's tremendous upside in this position. I'll pause for Royston to tell us a little anecdote. Yeah, just wanted to kind of show you how dominant SpaceX is, right? So as Niels mentioned, NASA has kind of outsourced a lot of their launches. They're not building their own rockets anymore. So they're launching all their own equipment that they need for the International Space Station, mostly through SpaceX. How many of you remember in June of 2024, last year, middle of last year, there was a launch from a rival competitor. So NASA didn't want to depend on just SpaceX. So they also contracted Boeing to deliver astronauts and equipment to the International Space Station. Boeing had one launch last year in June 2024. They wanted to send 2 astronauts to the International Space Station for 8 days. That launch had some problems. So the Boeing Starliner, the capsule that was supposed to dock with the International Space Station, had some problems docking. They managed to dock eventually, but that Starliner capsule was not deemed safe enough to bring those 2 astronauts back to Earth. So those 2 astronauts were stuck at the International Space Station for 9 months. From June, they came back in March of 2025. Guess who brought them back? It was a SpaceX capsule. So that's one way why I'm saying that when they say they're dominant, they're really dominant because nobody else can do what they do. The second one where they are really also dominant in the sense that I mentioned earlier, we had the Ukraine-Russia war. As a result of all the bombs, missiles that Russia has launched to Ukraine, a lot of their infrastructure were destroyed. But Ukraine still managed to have internet infrastructure. They still managed to have broadband service. And the reason they could do that was they had Starlink, right? Starlink doesn't require fiber optic networks. You link straight into the satellites and you have broadband. So again, this is another example where Starlink potentially can really expand into areas where currently there are no fiber optic networks. If you are in the middle of the desert and you need to have internet access, Starlink can provide that. Thanks, Royston. So again, I think everybody in this room can be really proud about being a small shareholder in SpaceX and being part of such a generational company. Do you want to jump in as well, Dio? ก็ตัวเลขนะครับที่เห็น 14.7 เนี่ยก็คือโฮลดิ้งของพอร์ตที่เรามีอยู่ใน SpaceX นะครับถ้าทุกคนจำได้98 ล้าน 97.8 ล้านเนี่ยคือเลขตัวแรกนะครับของ Q1 แปลว่าเราเนี่ยมี SpaceX อยู่ประมาณ 15% ของพอร์ต
movement ของ SpaceX เนี่ยก็จะมีผลค่อนข้างเยอะนะครับกับพอร์ตเราในอนาคตนะครับจะได้เห็นภาพเรื่อง scale ครับ But what's also important to highlight is that it doesn't need to be as exciting as shooting rockets into the sky to actually generate very solid returns. So I want to give you another example, which is almost at the exact opposite end of the range, and quite a boring business model, but very successful. So we invested in a company called Embers, together with one of the leading US software investors called K1 Asset Management. And what does Embers do? They are in the travel and expense management space. So that means when Royston and I travel here, we go to Starbucks and we order 2 coffees. I take a photo of the receipt with my app. I send it back to back office via their software solution, and I get reimbursed. That's all they do. There's a few other features, but that's at the key of what they do. So very boring, very basic, one might think. But together with K1, management managed to scale this company up to 300 million in revenues this year. They are still growing 10% year over year. And they do that at a 40% EBITDA margin, which is expanding very rapidly, actually 60% growth year over year. They acquire a lot of smaller companies in the same space, which drives a lot of synergies. So again, I thought this is a great example of a company that is far less exciting than shooting rockets into the sky, but it can trigger a very attractive financial outcome. So when we spoke to K1, we currently hold it at 2x. They are very bullish on the company. They can see that there is still accelerated growth in this business, and they project to exit this business in 2 years, close to 4 times our money. I'll give you one more example. This is one of our secondary transactions, which means it's a portfolio of assets. We partnered with Eurasea, one of the leading growth investors in Europe, and we bought a portfolio of 8 growth assets, which are performing quite well. Today, 2 of these assets, Dr. Lip and Back Market, represent roughly 65 to 70% of all the capital in that deal, so it's quite a concentrated portfolio. If we look at these 2 businesses, again, Dr. Lip, very, very boring. What do? They partner with doctor practices, and they enable these practices to accept appointments, booking services by patients via our app and online. And then they help them manage these patients in their directory, the customer relationship management. Very basic. They are generating this year close to 400 million in revenues doing that. They are the clear market leader. They are still growing 24% year over year. That means they are almost adding 100 million in revenues every year at the current moment. And from being $50 million negative in EBITDA last year, this year they will be break even and profitable for the first time. The other company, Back Market, is a leading online marketplace for refurbished electronics in Europe. So people can take their iPhones, their MacBooks, other laptops, other electronic devices, send it to them. They look at them, they screen them, they service them, and they put their quality stamp on them. And then they list them online, and other consumers can buy them, which is very nice from like a circularity perspective, but it also helps more customers to get access to exciting equipment. Again, very basic, very boring, growing at 20%, more than 300 million in revenue, and they also reduced cash burn and are now expecting to compound further towards the exit in 2029. So this is a little bit more diversified, and we are conservative in our assumptions, but this is another example where we believe more than $2 million in additional value will be created by this portfolio. I understand you will get the handout of this presentation, and you will see there's more case studies on other exciting portfolios and companies that you all have exposure to. So please have a read and be proud of being a small shareholder in all these businesses. So what I wanted to do now is I want to give you a little bit more visibility on the distribution schedule that we see in the next few years, which means capital being realized in the portfolio and coming back to you as underlying investors. So here are the bar charts split out per year for the next 3-4 periods. And I think the key takeaway here again is that we don't only rely on 1 or 2, maybe 5 companies to be realized and send money back in all of our bank accounts. It's very well diversified. Every year, there's different deals contributing to capital being sent back to investors. The only concentration we have is SpaceX, which we hope to hold until the very, very last moment of the fund. Why? Because we all saw it. This company, every 6 months, every 12 months, is building incredible shareholder value. So being part of that journey, as long as we can, will drive the best financial outcome for all of us. A second takeaway here is that
and that reflects the current market environment, we expect exits and distributions to accelerate. So while this year we already project a little bit of capital coming back, actually it should be noted that out of the 7.2 million that we projected, Cassicon just made a $2.5 million distribution last week. And then next year, it will be much more than that, and then scale up from there. So there's real visibility, even if we extend by 3 years, that in the next 2.5 years or so, there's significant distributions coming back, which will de-risk your investment and enable you to reinvest that capital elsewhere. So this is my almost final slide, which has 3 key points. So first of all, I want to explain a little bit that the whole assessment and exercise that we ran is relatively conservative. So while we show you that there's a potential to get 1.7 times your money if you hold on another 3 years, we believe there's further upside to that. Why do we believe that? When we reached out to our underlying managers, they're quite resistant to handing out specific numbers. So if I call K1 and I ask them, what do you think you will sell Embers at? They will never come back to me and give me a precise number because I will hold them accountable to it. They will manage expectation, they give me a range. So they come back to me and say, Embers, we think we can make between 3.5 and 5 times our money. So whenever I got this range, I put our expectation at the lower end of the range. I validated it by looking at the company and put it at the lower end. So we put it at 3.9 times out of a range from 3.5 to 5 times that they provided to us. They told me they might exit this business in late 26, early 27. I put late 27 to have a little additional margin of safety in terms of the distributions coming back to us. So that's just one example which we did across the whole portfolio, which is why we believe there is some tangible upside beyond what I showed you today. And the other key point around conservative assumptions is, I just told you that we made a distribution last week, which is obviously very exciting, but we also finalized the Q2 2025 report, and that report already showed an increase of $3 million in that net asset value. So what you see here as 98 million went up to 101 million in only 1 quarter, which is 3 million of additional value that we just got by holding on another quarter, which gives an indication of, how we think about the 35 million coming in. But on the flip side, I also want to make you aware of some of the risks that we still see here, because by extending an illiquid private market portfolio over another 3-4 years, there is risk that we remain exposed to. So one I already touched on, SpaceX, we will try to hold on to this company as long as we can. And then if there's no natural exit by the underlying manager, we will go to the market and try to sell this asset at the very last moment. We feel quite confident there because lots of people are interested in SpaceX, the shares are quite liquid, and you can almost trade them at no discount, sometimes even a premium. So there is a risk that this will be a very last-minute transaction, which will drive a big chunk of your returns, but it should also help you maximize value in that position, which is the most exciting asset in the portfolio. On the underlying fund company level of our whole portfolio, there's a few here and there that are still loss-making, so they will need to go back to the market and raise additional funding in order to continue their growth and their operations. We saw from Royston on many charts that the environment is increasingly positive. So these companies, in our assessment, should be able to raise the funding that they need to continue their growth journey. But with this type of business model, there's always a bit of a risk that one or the other company might struggle or even fail. And then 2 points, which is more of a general disclaimer, because it's not like a major concern, but we have to flag it, is that in our portfolio, we have the main exposures are US dollar, but we also have some exposure to euro assets from Europe. So if there's extreme FX swings, which again are relatively unlikely between US dollar and euro, then there could be a bit of an impact on distributions if we sell an asset, a European asset, at a time where the exchange rate is unfavorable towards the dollar. And the other one, we have all seen it in recent quarters, there can always be a bit of macro-driven disruption, be it Trump announcing tariffs, wars somewhere in the world or something else. So this is a risk that we are always exposed to, which is out of our control. Why do we feel still comfortable extending for another 3 years is many of our managers are actually on the ground trying to sell the underlying companies. So we have very good visibility on the next few quarters and years for these companies to be realized. So that risk will be a little bit muted. And secondly, as I showed in some of my examples, many of these companies are really at scale, are now profitable, are self-sustaining, and they should be able to weather the storm.
And the last key point here, before Dew will translate that into Thai, is that we are very aligned in our interest. We have always been aligned, but we improved this even further. So Kasikorn and Lombard Odier decided to waive all management fees from October of this year. So the fund is no longer paying any of our teams to manage this portfolio, which will be true for the remaining 3 years if we extend this portfolio. And I also want to highlight that Lombard Odier has a performance fee. So if we were to meet our target returns, we would get some participation in the outperformance of this portfolio. I want to highlight that our performance fee only kicks in if we achieve an 8% annual rate of return, which our current projections are below. So in that base case, if we achieve that, nobody at Lombard is being paid in terms of performance fee. What does that mean? We are highly incentivized to outperform the case that I showed you today, which would mean that hopefully there is upside beyond the 1.7 times your money, and hopefully an ultimate better return on an annual basis. ก็หน้านี้ก็สำคัญนะครับน่าจะเป็นหน้าสรุปของผมด้วยแล้วเดี๋ยวให้ลอมบาร์ดสรุปอีกทีนะครับหนึ่งเนี่ยก็คือตัวเลขที่ลอมบาร์ดโชว์เนี่ยมันจะเป็นของ Master Fund นะครับของเรามันจะต่างกันนิดหน่อยอย่าง 1.7 เท่าของเราก็อาจจะไม่ได้ 1.7 เท่าแต่อันนี้จะเป็นเรื่องของเรื่อง hedging cost management fee แล้วก็พวก register custodian fee ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในฝั่งไทยนะครับสองเนี่ยก็คือพวก projection ต่างๆเนี่ยทาง Lombard เนี่ยก็ใช้การวิเคราะห์นะครับทั้งในตัวบริษัทเองนะครับคุยกับทาง manager ที่บริหารพอร์ตพวกนี้อยู่นะครับดู projection ของทาง macro economic ร่วมด้วยนะครับซึ่งทางเขาเนี่ยก็ใช้ conservative analysis scenario แล้วแต่ถ้าทางเราเนี่ยเราก็มีสไลด์หนึ่งนะครับอยู่ข้างหลังในทุกท่านจะได้ไปก็คือเป็น worst case scenario ซึ่งอันนี้เราก็คุยกันภายในมากว่าเราจะสื่อสาร worst case scenario กับลูกค้ายังไงนะครับซึ่งในเคสที่เราทำปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ายากนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไปคุยกับ GP เขาก็มอง positive กับพอร์ตกับ LO ก็เขาก็มอง positive กับพอร์ตที่เรามีอยู่นะครับเราเลยตั้ง worst case scenario เป็นว่าถ้าวันเนี้ยเราถือไปบริษัทมันอาจจะมีขึ้นมีลงนะครับในพอร์ตแต่ราคามันอยู่ประมาณเดิมที่เราเห็น 97.8 หรือ 3,200 ล้านเนี่ยแล้วเรา exit ไม่ได้เลยนะครับในช่วงหลังจากเนี้ยเราต้องขาย exit แบบวันปัจจุบันเนี่ยเราก็อาจจะ loss ประมาณ 8% ถึง 10%โดยที่สิ่งที่เราเสียไปจริงๆคือเวลานะครับอันนี้ก็คือเป็น worst ที่เรามองนะครับแต่ถ้าผมจะสื่อสารเรื่อง low case ที่เรามองเนี่ยจริงๆวันเนี้ยแค่ถ้าเรา exit ได้นะครับที่ราคาที่เราเห็น 3,200 ล้านเนี่ยโดยไม่ต้องไปเสีย discount 35% เนี่ยถ้า3ปีคือ30ปีละ 10% ถูกไหมครับแต่จริงๆเนี่ยมันจะมีการ exit เร็วกว่านั้นอีกดังนั้นเนี่ยแค่เรา exit ได้ราคาเนี้ยจริงๆผมคิดว่ามันก็เป็นgood low case ที่เรามีนะครับสำหรับลูกค้าเราก็คิดว่าจะเป็น benefit กับลูกค้านะครับความเสี่ยงอื่นๆก็อาจจะมีเรื่อง SpaceX เนี่ยก็จะ concentrate หน่อยเพราะเป็นบริษัทใหญ่แต่ก็ดูแนวโน้มน่าจะดีนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่อง FX ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่ทุกคนเห็นมูลค่าของกองทุนมันเพิ่มขึ้นนะครับทางเราเนี่ยพยายามจะ active ในเรื่องการ hedging การ hedging เนี่ยเสีย cost เกือบ 3% นะครับ2กว่าถึง 3% เรา unhedge portfolio นี้ออกไปนะครับที่32 บาทปัจจุบันเนี่ยมัน 32.3 ผมเช็คเมื่อเช้านะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็มี 32.5.7 บ้างซึ่งอันนี้เป็น positive gain แต่มันก็มีโอกาสจะ loss ได้ถ้าเงินบาทมันแข็งขึ้น KA วันนี้นั่งอยู่ในห้องด้วยนะครับก็มีหน้าที่ที่จะคอย monitor เรื่องค่าเงินแล้วมองว่าจุดไหนเนี่ยมันคุ้มที่จะ hedge สมมติค่าเงินบาทมันอ่อนลงไปมากๆเราจะ hedge ก็ได้ล็อกเกณฑ์ตรงนั้นไว้หรือถ้าเรามองว่ามันมีโอกาสแข็งแต่มันไม่ได้คุ้มกับจะเสีย 3% ต่อปีทาง KA เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ hedge อันนี้เราจะคอย monitor ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็เรื่อง macro economics เนี่ยก็จะมีผลกับการ projection port อยู่แล้วนะครับแต่ก็ด้วยความที่พอร์ตมันจะค่อยๆทยอยขายเนอะจริงๆผมว่ามันก็จะมี timing ที่ดีในการ exit ของแต่ละอันซึ่งก็อาจจะไม่ได้กระทบทั้งหมดถ้ามันมี downside ในฝั่ง economic จริงๆนะครับแต่เราก็flag เอาไว้แล้วก็จริงๆก็คุยกันว่าจริงๆแนวโน้มธุรกิจเศรษฐกิจโลกนะครับมันก็ดู stable ขึ้นหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ที่มี tariff แล้วทุกคนตกใจนะครับตอนนี้ทุกอย่างก็ดูคลี่คลายลงก็ไม่ได้กังวลขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าอาจจะต้องเตือนลูกค้านะครับว่ามันมี potential risk อยู่เหมือนกันครับสุดท้ายนะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆจริงๆผมคุยกับลูกค้าท่านหนึ่งเมื่อวานนะครับแล้วก็อยากแชร์ทุกคนคือเรามา recommend ให้ทุกคนเนี่ยอาจจะมองว่าต่ออายุออกไปเนี่ยจริงๆมันก็เป็น risk เหมือนกันที่ทางกสิกรทาง Lombard Odier ทาง K-Asset เนี่ย
เราก็เทคนะครับแต่เรามองว่ามันเป็น benefit สูงสุดของลูกค้าโดยเฉพาะจริงๆเราเวฟค่า management fee นะครับทั้ง Lombard Odier กับ K-Asset ถึงต่ออายุไม่ผ่านเราก็เวฟไปแล้วนะครับตั้งแต่เดือนออกโทเบอร์ถึงสิ้นสุดกองเมื่อไหร่ก็ตามแต่ถ้าต่อผ่านเนี่ยก็คือต่ออีก3 ปีเนี่ยก็จะไม่มี management fee แล้วตรงเนี้ยเรามองว่าเราอยากแสดงให้เห็นนะครับว่าเรามีความจริงใจอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ผลตอบแทนที่ดีจากกองที่เป็นแฟลกชิพของเราในกองแรกครับก็เลยมีการตกลงกันอย่างนี้ส่วนทาง Lombard Odier เองเนี่ยจริงเขามี performance fee ที่ถ้าทำได้เกิน 8% เนี่ยเขาจะได้รับแต่ถ้าเราดูในเคสที่เขาโชว์เมื่อกี้จริงมันยังไม่ถึง 8% ด้วยซ้ำซึ่งถ้าเกิดมันได้เกินผมว่าทุกคนก็คงแฮปปี้กับ result ตรงนั้นนะครับก็ตรงนี้อยากฝากไว้นะครับของเป็น present ของเรากับ Lombard Odier and I'll give back to you for the conclusion Thank you, Dew. So this is my last slide, I promise. But given the importance of this decision on the final outcome of the fund, I want to reiterate what the options are today. We're asking investors to vote between a 3-year extension or not to extend the fund and go to market and sell the portfolio ahead of the final term, June of next year. So if the vote is no extension, I will need to go out to the market with the team, re-engage with the buyers from the Raymond James process, and try to sell this portfolio at the best possible price that we can get, which we currently believe to be anywhere between the 35 to 40% discount, which would result in significant value destruction and a small impairment on Thai baht VIDA level versus the initial invested capital. So that's scenario one if investors vote no. We sat down though, looked at the whole portfolio, did a thorough assessment, and we not only believe that the portfolio is in great shape and the current value is justified, so we shouldn't sell it at a discount. We also believe that there's future upside, which makes the spread between selling at a discount and holding onto the portfolio even wider. So despite this portfolio having not gone according to plan, we want to act in the best interest of the underlying clients and maximize value for all of us. So our clear recommendation here is to provide the underlying managers and companies with a little bit more patience, extend the term by another up to 3 years until summer of 2029, and work towards achieving a strong absolute performance for the portfolio of hopefully more than 1.7 times in dollar terms versus a small impairment if we not extend this fund. And I want to reiterate again that if clients vote in favor of the extension, it doesn't mean that nothing will happen in the next 3.5 years. It means that we have good visibility on distributions coming back. And based on our simulations, we hope that within the next 2 years, you should have most, if not all, of your initial investment back in your bank accounts, which will enable you to make other investments. So I'll stop there. Thanks very much. Sure. Thank you so much, Niels.